Imaynalla kasaykichik munasqa hermano, napaykamuy munaykichik sapa ujniykichikta. Noqanchik tinkunakunchik maychus kasan devoción matutinanchik. Yuyarichiy munayki imaynatachus apóstol Pabloq kawsayninpi noqanchik kallpachakuspa kasanchik sapa p'unchay. Kunan día nillawanchiktaq apóstol Pablo imaynatachus Señor Jesucristo hamuspa kanqa, icharis? Chayta yachananchikpaq invitayki kicharinaykita maychus kasan kay Primera de Tesalonicenses phisqayuq chantapis iskay chijllasqan nin ajinata. Qankuna allinta yachankichik suwaqa mana yuyasqanmanta tutapi hamusqanta, ajinallatataq Señorpa p'unchayninpipis mana yuyasqanmanta hamunqa nispa. Kay sut'ita willawanchik apóstol Pablo qhelqasqan, imaynatá suwa mana willasqallata payqa hamun tutamanta ichari kikillantataq Señor Jesucristo suwa hina hamunqa mana nipi reparananta munasqa hermano hermana. Chayrayku noqanchejqa suyana tiyan. Imaynatá noqanchej yuyarisunman chay chunka vírgenes karqanku ichari? Paykunaqa suyaspa kasarqanku maychus novio hamunanta chayamunanta. Wakinkunataj aceiteta mask'aj rerqanku mana faltananpaj. Kay kikinta noqanchispis mask'ana tiyan sapa día Diosninchej Tatata, Espíritu Santota chantapis testificana tiyan kay pachapi. Ajinallatataj noqanchispis suyana tiyan munasqa khuyamasi. Imaynatá kay vírgenes chay Espíritu Santo nisunman suyarqanku mask'arqanku, noqanchispis mask'ana tiyan sapa p'unchay. Chayrayku qanwan noqawan khuska tinkunakuspa kanchik sapa p'unchay. Devoción matutina niwanchik, Señor Jesucristopeqa suyaspa kasanchik. Chayrayku payqa qowarqanchik palabranta noqanchik kawsanapaj. Jinallataj qankuna llank'aychis, testificaychis kawsayniykichikmanta, aska runamasisniyki rikhunanpaj imaynatachus Señor Jesucristo watejmanta kutimunanpaj. Manaña suficientechu munasqa khuyamasi noqanchik creeyqa. Noqanchik kawsana tiyan, sonqonchik cambianan tiyan, chantapis lloqsina. Kay tiempopi, kay diaspi noqanchik evangelismota ruwasanchik ichari sapa iglesia, sapa hermano predicaspa kasan, chantapis tukuy ladopi aska runamasinchik uyarisanku Diospaj qhelqasqanta. Chayrayku qanqa Espíritu Santota kunan día mañakuy nispa, Señor Jesucristo kunan día kallpata qoway, chantapis yachayta janqay hermanoyta predicamunaypaj nispa. Chantaqa Dios qosonqa chay kallpata, jinataj kay septiembre tukukoyqa ashka runamasinchik Diosninchikman jaywanqanku sonqonkuta. Maska kusiywan Señor recibenqa kay tareata, kay llank'ayta sapa ujninchikmanta. Diospaj yanapayninwan kunan día kanachik.